Terima kasih kepada saudara kami, Bapak Ronald Simamora, beserta keluarga yang boleh hadir di tempat ini sebagai orang tua daripada anak kita yang baru menerima pemberkatan dari rumah Tuhan. Inilah keluarga besar Simamora Debata Raja. Jujur, kita tidak undang semua. Kenapa kita tidak undang semua? Ya, karena kesepakatan kita. Iya. Oh, mellop do, basi leko na mellop. Oh, nga bagak binaen do, nga bagak on. I do, unang baen na mellop i. Jujur, kita memang tidak undang semua, karena memang kesepakatan kita. Untuk itu, walaupun sedemikian rupa dari keluarga besar kita Simamora yang ada di Pulau Batam ini, semoga diberkati Tuhan. Anak kita juga dan parumaen kita, menantu kita, diberkati Tuhan dan diberikan anak laki-laki dan anak perempuan di kemudian hari. Jadi, Bapak Ronald, inilah lihat, begitu bangganya Simamora ini punya menantu boru Silaban. Ya, untuk itu, sehat-sehatlah panjang umurmu, supaya boleh menimang-nimang cucu nanti dari anak-anakmu semua, ya. Jadi sai bahasa Batak kan, ai na maol bahasa Batak on, susah membahasa Indonesiakan bahasa Batak ini, ya. Di hamuna hasuhuton bolon nami, angka dahahang na burju i, dohot angka kakak nami si burju-burju i nang dohot angka tulang nami. Dison nuaeng jongjong do hami sian keluarga besar Simamora Debata Raja, boru, bere, ibebere na adong di Pulau Batam on. Ala di dos ni rohanta do, ndang pola sude taundang Simamora na di Pulau Batam on. Alani pe molo tung songon on pe haroro nami, las ma roha ni daging, las ma roha ni tondim da. Sai dipasupasu Tuhan ma, hatop ma dililiti andorna anak dohot parumaenta. Asa hatop ho mangabingabing, jala las roham, jala i do na pinarsinta ni roham, ingkon boi mangulahon adat Batak. Jala alani do hami ibaen na respon di bagasan partingkian on. Jala tung las do roha nami. Alani pe di hamu ompung ni paima, sehat-sehat ma panjang umur, angka anak na marbisuk ma i anakmi. Asa adong mambaen las roham tu angka tingki-tingki na naeng ro. Molo tung songon on pe na boi haroro nami, las ma roha ni daging, las ma roha ni tondimuna, asa tangki ma jala ualang, galinggang ma jala galigi. Sai tubu ma di anakmu dohot borum anak partahi jala ulubalang, dohot boru parmas jala pareme.